Hallelujah. Kaito kaham. Borok Rwnani Slai Manna ni Kwbang Muchungjakugo. Rwnani furu hungkangke yak abo tamni sanai krangma hiligmani tas thangya tamna se lerkha Manna ni furu hungkangke yak pholok mani buinsa dokogo. Okay, Manna muchungmani. Okay, Manna ni abo hai hungkangke belai kheno borok ni muchungma Kwbang. Piaba Rwnani jaga hungkangke belai kochor belai hilig belai keler. Okay, aboni bagui no kaitoro bahai no borok develop ngi manyangi tongo. Kaitor ni aroni expectation. Okay, tabuk rom di kemon borok to kaitor ni sinia upor wala hano expectation Kwbang ma mane retheng ano kuplungke. Okay, hamari khlaitung. Okay, sung saiman kha kaitor nung sudu sinia hapan kaitor nono siniu mia tini te bebak jorao po hamjak sugu nono abo kubui ar kun tai doubt kri a hamjak ma bagai no nini kun mane request sarano Jesu Christ toi je khlaina nangmani kaham kathar. Okay, mathang jakmo bebon available khreka. Okay, tabuk kaito ta musungjak kaito abono musungjago jehetu halok kwrwnghi tongmo jago halok khlai reka ba a halok bai ke sung manjuthang. Hallelujah, kaito abono musungjago naidi borok kaito bai time spend khlaina musungjagya. Okay, kaito bai jora rwna musungjagya kok salanya musungjagya nini je sukphano ok ni takukpa nangthang tomono bobai nini halok kwrwi kok salaima kwrwi nung bono jora riya te bobo nung bai jora riya hingke a halok bumung ni halok simi sungnai bota bo phayong haika bibi hanok phiaba aro te kunphan kwrwi. Okay, je jagao close relationship bebak share khailayo. Okay, a nokhong a relationship hai naithok musangjak te kwrwi. Hallelujah. So abon bagi tam tonga jagao chuba laimani tongo ar tam tongkangke khoroksa te khoroksa yagromo him laimani tongo ar tam tongkangke special mane obhab sijagya khoroksa te khoroksa. Okay, help khailaimani bagai khoroksa te khoroksa chuba laimani bagai khoroksa te khoroksa nangma jorao logir laimani bagai. Hallelujah. Saboni bagai no kaito to bebak ready kheno tiar nono yafana bagai nini se ya prishawi halok narang mane a kok salaimani kusukri prayer ang prayer ni kong sawi tongo. Okay, borok asike busy excuse khlayo pailaya ni excuse khlayo serapsa 5 minutes sudu jora kre kaito be kok salainani. Okay, nini nangma nini okay khatungma nini muchungma nang kaito be share se khlaya hangke a kaito ready no no yafana bagai bo yafari manya nini willingness krini bagai bini faisingo nini asakbe dogui phaimani krini bagai. Okay, hallelujah. Aboni bagai no ani khapang taote buksong nung obuno saimandi kaitor musungjago nung bono jora retheng. Okay, kok satung nung bobai. Okay, nini muchungma nini khatungma okay nung bini thanio sathung bo muchungjago. Hallelujah. Yes, nung sannani slai sekang kwbangma rui rokho riyaba haya nung kathang bini jarino kaham bini jarino. Okay, nung tini hamanai tongman bini ja bebak bini jaroi nung sannani slai sekang je nini nangmarok rui tongo phiaba nung je bobai halok manjuyawi kok saya. Okay, prayer kwrwi nini mang nung pailengi nung yapri sei tongmani bai kaitor nono control khaimani yango. Tangmale nung willingly bobai kagui phayo nung willingly busy hini excuse ngi nung sungsar paile best ngi thango aboni bagai kaitor muchungo nono control khainani ba nung control khaijakna nayani bagai kaitor control khaimania kaitor nono lead khlaimania kaitor nono toiduli mania ngi thango. Hallelujah. Tangmale kaitor sono musuk tokro haka khawi tona naya freedom phiogiro chungno. Okay, je sana nangmani sawi je rwna nangmani rui phiogi ru mane freedom nung enjoy khaidini life no adamno boba hain ble bobo thai ta sadi. Okay, abon ta sadi ni saka je sana nangya no. Okay, obonini no obonini khlaitai obonini responsibility obonini logisho kaito ri rkha jefru bothai sai tongo kaito bono manabo khlaya bukhungni bo segui naya because freedom ri rkha yafari rkha.
Okay, tab ko khana abo binisi problem le a je borok ni same nono ano tini Kristo tei halok manjui rekha okay nono chukna hani borok khlai rekha abo se nung se abo ne accept se khlaya goshina sanaya nung tabuk bahaina nini muchung tei nung ya appreciate tongo okay nini kono halok kri relationship kri prayer kri nung busy hini mang excuse khlai tongo tam khaina to tei kono khaijak nai kri jeto nung se excuse khlai tongo paile ane ara tei kai jo tam khlaya tongo amagi saimandi nini kwbang ma sok paina nangmani sok payangi tongkha nini life kwbang ma hamari ingna tongmani hamari yangi tongkha nini life kwbang ma blessing na tongmani blessing yangi tongkha nini life kwbang ma manjaknai tong haibon nang main yangi tongkha okay reason kaisano nang je halok no manmani Jisu Christ tei je relationship no manmani abno nang maintain khlaya ni kaito bai nini mungsa relationship kri kok salaima kri prayer kri nini bai nang pailaya aboni bagi nang tin thoki ui tongo kha pang ta hote buksa 24 hours so nang kaito no busuk jara nai rodi kaito musung jago nang nai nei japro nini tong thok ma bo bahayeng nini khasrang ma bo bahay nini nukhung bo bahayeng okay nini samung bo bahayeng nang nai nei japro test khlai nai test khlai kes thok ma thoge siu kaito roi nang halok na ragi nai di prayer ro krangi nai di kaito baga bless khlai nai di nano teibo alaida nang ade eng ya amen hallelujah sutina sang sitang hambai